Tu bantukin Chinlung Media kaltlang in kan mipi he ton biaruahnak caan ṭha ka ngei caah tampi Chinlung Media cungah siseh, tuzan i a rak kan ngaitu ram le miphun caah tiin atu ah hi kan sizung in kan naule caah midam lo sizung i piannak caah tiin program ambulance cawknak caah timi rak thawhmi kan mipi hna nan cungah tampi ka lawm. Hi nan thawhmi hi kan chim tawnmi kannih cu mipi dothlennak tiin atu ah hrim a tlaimi kan si i mipi nih dirkammi mipi dothlennak kan timi a muru cu atu ah nihin ah a hram thawk i a dong tiang kan sining vialte in na kan zohkhenmi hi a si i hi cungah hin kan i lawm, kan lung a tho. Hi mipi dothlennak hi a lak in siter loin a dong tiang hmunkhat te kan kalṭi lai kan timi bia kan i kammi, bia nan i kammi a si i nan cungah tampi ka lawm. Ram le miphun caah nunnak a pekmi kan nau kan fale nusal ṭha pasal ṭha hna sapi a sang bik upatnak ka pek hna. Ram le miphun caah tiin Pathian nih pekmi pum cheukhat ram le miphun caah hlutmi kan nau kan fale hna cungah siseh, kan mipi hna cungah siseh, tampi upatnak ka pek hna. Hi bantuk nusal ṭha pasal ṭha a kan hrinpiaktu nu le pa nan cungah tampi ka lawm timi chim a hmasa bik ah chim ka duh. Hi atu ah 2000 le kum 25 January in nihin tiang i ral kan donak ah atu ah kannih Chinland chungah hi a bikin Tidim, Falam, Thantlang i ral kan donak ah ralhrang a nung in kanmah sinah a rami hi pakul an si i hriamnam hi 15 hrawng 15 kan ngah. Cucu kannih CNA siseh tu Chinram cozah ralkap kan timi pawl sinah cuzat cu kan ngah khawh. Cun Kalekabaw Valley ah atu ah ral kan donak ah hin hriam kan ngahmi hi 56 kan ngah khawh. Ralhrang hi a he a nung he kan tlaihmi hi 10 renglo an si. A detail in a thimi hi cu kan theih khawh lo i a thimi zong hi an tam. Cu hmun ah vanlawng hi 200 hrawng voi 200 hrawng a ra i cu kar ah cun Pathian nih a kan khamh i hmapu thi le hlon timi hi tlawmte lawng kan si. Cucu Pathian nih kan dirpi, mipi nih ti le rawl thlawbul zei vialte a kan zohkhenhnak a si i cucu atu ah hika lei kannih CNA le CDF rianṭuanṭi hna nih ral kan donak a si i cucu hi thla hnih chung thla hnih hlei chung ral kan donak a si i khakha kan mipi sinah chim ka duhmi cu cheukhat nih ral an do lo an um sawsawh e ti bantuk kha bia hman lo hi nan zumh sual lo nakhnga chim kan duh hna. Atu zong ah hi hmun ah tu ka chimmi pawl hmun ah Tidim peng siseh hi Kale Kabaw lei ah siseh khi kalei a Semiao chaklei kan unau hna lei zong ah raldonak hmun ah hin ral kan do thluahmah. Kanmah lawng si lo, a dang hriamtlai bu kan hawile pawl he tiin khan ral a doṭimi kan ngeihchiat chawva na kan pekmi chungin a si khawh tawk in ral kan do thluahmah. Ral kan do tikah hin kannih cu kan Chin miphun Kawlram chungah tlawm bik kan si. Kan ralkap zong midang bantuk in cun kan tam lai lo. Kan hriam zong cutluk a tam lai lo. Cucaah kannih hi cu hriam kan ngeimi a minung thazaang kan zoh i cuticun strategy kan suai i kan thluak i ṭha tein tuaktan in ral a domi kan si. Midang hna cuzat an vei khawh, cucu an ti khawh timi si loin kan ngaihchiatnak, kan thazaang hi i zoh i atu ah strategy ngei tein ṭha tein tuaktan i ral a domi kan si. Teinak hi kan hmuh thluahmah. Ralhrang lei zong cu Thonghnih kum 20 le kum nga hnu in khathlan pi in Pyithusit an timi cun Pyusawṭhi an timi pawl ramchung ah minung an tlaihmi khan an theih ko lai. Khating khan a minung thazaang hi an vung i hrilh ṭhan ve ko nain an thazaang hi taih khaih timi hi an ngei lem lo. Asinain a cunglei ral tu hi an vung thawn ngai. Darung ti bantuk cu setat le thi an timi pawl ti bantuk vanlawng hei ti bantuk pawl hi hi ka lei hi aa bochan deuhmi si i ralhrang hi a cunglei ral hi a vung fak deuh kha kha thazaang kum li chung an rak i hrilh ṭhanmi an rak hrinh ṭhan i an rak i tuahtanmi a si i atu hi cuticun a kan hman piak hnawh ṭhan ko nain hihi cu a tanglei ral i an thinlung ṭaihzi khaihzi timi an thinlung a thawn lo ahcun khakha cu zeitik hmanh ah vanlawng zong an ngei peng lai lo, drone zong an ngei peng lai lo. A zei vialte hi chaw le va a si i cu hnu ah kan ralkap a kan vengtu, ei le din a kan pektu mipi a ngei ve lo kan ti lai. Kannih cu mipi kan ngei i khatin kan mipi thazaang he ral kan do caah nihin tiangah ralhrang kan doh khawhnak, kan tei thluahmah khawhnak a si ti kha kan mipi nih nan i fiang ding a thar in chim ṭhan kan duh hna. Ral lei le hi kan nih mipi thihruainak lei le mipi zohkhenhnak mipi zohkhenhnak he raldo he kan liang ah rian mi pahnih kan i khinh i rian a ṭuanmi kan si. Cucaah kan mipi vialte atu kan chim bantukin a kan zohkhentu ka kip i kan zaw kan fah maw kan fa maw thla kan campiaktu nan si. Atu zong kan nih lei nih kan ralkap pawl i zohkhenhnak tiin atu ah tuah lo nga lo, raldo lawng nga lo, hriamtlai timi hi cu ralkap a zeizong vialte le cu hnu ah an nupi fa vialte le zohkhenh piak hi a si. Nihin ah ral kan donak ah kan ti le rawl eidin a zei vialte mipi nih na kan zohkhenh piak i cucaah cun atu zong cu hi kan tlang kan aumi ambulance hi cawk ko usih. Thil man hi a kai thluahmah tikah hihi kan ti piak ah a ṭha ko nan ti i atu a tlang nan au i cucaah kannih kan umnak hmun le Aizawl sizungpi kal umnak ti bantuk pawl caah atu bantukin khua nan khanmi cungah kaa lawm i a pekchantu nan dihlak cungah kaa lawm. Asinain kan duhmi hi a tlamtling deuh rih lo. A cheu lawng hi kan phan rih. Cucaah kan mipi hna mithmuh kuttongh nan si ko kan si ko i hihi kan herh ko ee hihi kan ti lo ahcun thil man hi a fak tikah hi hi thil man a fakmi hi zeitindah kan cawhluak khawh lai kan lonh khawh lai ti caah atu bantuk Zan te hna minung kalpi can mizaw hna kalpi can um chung hna kalpi can um kha vialte kha a dih ngai i khika tuanvo ngeitu nih hihi kan herh ko ee a timi hi mipi sinah kan in nawlmi hi tlam na kan tlim piak hrimhrim lai tinak zumh i atu ah hi tlang hi kan aumi si. Ral kan doh maw, thil kan tuah maw, kan tuahmi vialte hi kan tefa chan ah tuanbia the mind history aa cang ding khi si. A zei vialte kan tuahmi hi cu tuanbia cu tuanbia dawh kan si a hau. Nihin ral kan doh i Chin miphun caah kan Kawlrampi caah tiin kan dirhmun kan i timhmi vision kan mission hi zeidah a si timi hi a hman le a dik a hau. Cu cungah fek tein kan dir a hau kan ti tawnmi. Cu tuanbia hi tuanbia chia kan tial sual lai ti hi tefa chan in chimrelmi tamain chiahru kan tial lo ding hi a biapi. Cucaah nihin kannih CNF CNA nih cun tuanbia dawh nihin ah kan dirhmun kan ram le kan miphun caah kan i timmi hi a dik kan ti i mipi zong nih hihi cu a dik kan ti i aho miphun saltang hmanh ah kan um duh lo. Cucaah atu ah mipi duhmi politic kan ṭuan i mi khatkhat ah hi tuanbia hi tefa nih ca in an rak cawng ding si. A tang rih a tang ding khi si. Cu tuanbia dawh hi atu kan tial thluahmah. Kan tial kan ti tikah hin raldo ah siseh, a zeilei paoh siseh, mipi nih dirkamh lo i Thazaang kan ngei lo ahcun tuanbia cu aa dawh hmanh ah a takram khi a chuak ding khi si lo. Cucaah nihin ah kan timi hi a zei vialte hi kan i timmi dik ko hmanh seh, kan strategy dik ko hmanh seh, thazaang kan ngei lo ahcun a tuanbia lawng kha si lai. Kan tefa hna nih a theih a par ṭhami khi an zum kho hlei lai lo. Cucaah nikhat hnu nikhat thazaang hi kan ralpi kan tei hlan tiang atu ah thazaang hi i chap chih ko usih law, ton usih law, kan ti si usih law, kan ti lengmang mi si. Mipi ah Sikh Council lei nih cun atu ah mipi hi rian mipi nih he rian kan ṭuan timi hi a kan nahchuah. Cucaah annih cu kha hi noi u hlan i aa telmi pawl cu kut an dawh hoi cang hi, kut an dawh hoi cang hi tiin anmah chungah khin a kan ti. An ni ni le kut dawh ding maw zei maw mipi nih a bawm ti hna lo. Kawlram i thil vawlei tang a chuakmi vialte an lak, an zuar. Khakha nan thei cia dihmi si ko i kannih cu a zei siseh kan mipi kan nu kan pa an si. Kutdawh kan si lo. An rian a si ve i kannih cu mipi nih hrinmi kan si i nihin ah pi tu ṭawlhlang i mipi dothlennak kan timi hi atu bantuk hi si i kan hermi paoh zei paoh aho sin hmanh nih kannih cu hitin bia cah ding le khakha hi kan her timi hi kan mipi sin te lawng ah hin kan har. Kha hitin kan ti piak u law hitin kan her e kan ti. Kan mipi kan nu le kan pa nan si. Ho hlei dah kan tuah lai? Kan hal hlei lai. Cu karlak ah cu karlak ah kan mipi cheukhat hna kut samh lo a ummi nan um sual maw? Kan tefa chan ah kan tuanbia hi zeitin a ra tang lai ti hi ṭha tein khua ruat in hika lei hi zeitluk dah kan harsa. Mei Aung Hlaing nih ana a teng le atu ah ramtang ah a zammi kan um. Cheukhat Mizoram ah a zammi kan um. Hi a zammi pawl kan piatana hi Meng Aung Hlaing nih ana a teng ruangah a si i Cu ah kan va zam tikah cuka a um ciami kan unau hna he zong caan caan ah i hmuhthiam lonak, i rem lonak te hna hi a chuak. Kaa kip i cucu ral kan dirhmun ral a tho cang ahcun kaa kip in har khi si. Asinain cu vialte hi hi harnak a zei a zei kan tongmi hi a taktak ti ahcun keimah ka hmuh ning ahcun kan thinlung a sau khawhnak caah Pathian nih hihi cu camipuai a kan phitter min ka hmuh. Zeitin ah hi vialte ka lawn khawh lai timi hi a minung kan si caah camipuai in a rami si ko. Hihi kan on a hau. Atu kan harnak vialte zei vialte hi kan luan hnu ah kan ram hi kan ser ahcun camipuai ong cia i a sermi kan si te lai i cucaah foi tein kan ram hi kan dir khawh ko lai. Nihin practice Israel pawl Egypt ram nan kum 40 chung kha tingtan dakaw an kai cu. Tingtan kai le Israel an phan tikah nihin ah Israel dinhmun zeidah a lang zeidah Vawlei cungah a tlawm bik ram hme te an si sehlaw ṭhangcho bik an si ve ko cu ta. Cuticun kei cu thazaang hi kaa lak tawn. A zeipaoh siseh. Tuzan ah tlang kan aumi hi dothlennak kan ṭuan chung i rianpi pakhat tak a si. Tuzan ah ambulance cawnak caah na thawhmi hi minung a dam lomi, a zawmi kan naule hna an nunnak na khamh. Cu hlei ah nu le pa, a nu le a pa a hringtu hna hnangamnak na pek. Harsat tein an um lio ah ka fa zeidah lawh lai, zeidah si hnga, a thi hnga maw, a nung hnga maw an timi nunnak na chan i an nu a pa hna hnangamnak na pek hna. Cucu si. A sunglawi tukmi, a biapi tukmi tlang auhnak a si hi tuzan i tlang kan auhmi hi au sawsawh a si lo. Minung nunnak zeitin kan chanh khawh lai ti khi si. Atu ah kannih CNF CNA rak kan zoh u law hriamtlaimi aho aho siseh, avei siseh, hma pumi maw an si maw, kan mipi hna maw si maw, kan ram chung an siseh, Mizoram lei in siseh an ra tikah civil ti zong um lo, ralkap ti zong um lo. Kan nau le kan fale hi anmah Syria mipi nih ral an do lawng si lo. Thisen an pek rih. An hawi le hna caah thisen a hermi thisen a her ee ti tikah Syria mipi zong siseh kan nau le nunnak anmah nunnak lawng si lo hawi le nunnak cham ding cu pawl siizung an phan khawhnak tiang kan ralkap nih an zohkhenh thisen pek thisen hlut ti zong siseh atu hi cu atu ah khika in Mizoram ah akha bantuk kan nau le kan fale hna tiang kha cu kan nau le nih thisen hna an va pek kho ti lo. Cu ali cun kan mipi nan um. Ramdang lei ummi nih sizung kalnak an umnak hi pawl caah tiin minung nunnak khamh khawhnak ding ah tuzan hi na kut ra samh ko law tiin tlang kan aumi si. Cucaah hihi cu hika i kanmah hi kan ummi pawl hmanh nih tlang auter loin nan ra tuah dih ding khi a si tiin khan ka ruat ko. Kan rian aa dang ciocio. Khika leng ummi nautan a phanmi kan mipi pawl a zei a zei ti lo tein atu ah nan rian bak a si. Asinain kha pawl kha tlang autu, thong pektu an um lo ahcun nan tuah khawh ve hlei ding si le si lo i cucaah atu caan hi Chinlung media tlang a vun au i kha kan mipi hna hihi a si cang hi timi hi tlamtlingter khawh rak i zuam u law a tlamtling lo cu a nga bak lomi a si. Mizaw dam lo zohkhenh timi hi chan a ngei lo rak ka hngak rih u ti kha a nga lo. Dam lo nei kong hi cu chan a um lo. Tam hngat khawh zong si lo. A herhmi paoh kha tlamtlingter khawh. Minung nunnak ka chat, kan ralkap nunnak ka chat, ral ka do ve ko timi lungput in Tuzan ah tlang kan aumi hi rak kan tlamtling piak tel hram u law timi nawl bu in ka bia ka dongter. Tampi ka lawm. Cun anmah lila nih kan tlaih tiah an timi an mit an huh hna i nai i video te hna i an langhtermi te hna kha a um. Cu bantuk te hna kha tah an kan tlaih taktakmi a si maw? Hei ti. Cun ZRA a chin i hi tah atu lio dirhmun ah zeidah an lawh cang. Cun Min Aung Hlaing he Min Aung Hlaing ralhrang he i kom in Tonzang khua kha kan lak lai an ti ti thawng kha kan theih caah cu bantuk kongkau cu tah nan theihmi a um maw ti te kha vun kan chim ding in Pu Ṭhet upatnak he caan ka van in chanh ṭhan ka lawm tuk ee. Lo, theih ciami si ko i atu ah ZRO ZRA hi Min Aung Hlaing he an i kom ko ve kan ti lengmang mi nan theih cia dihmi kha a fiang thluahmah. Meithal an pek, darung an pek. Cu hi pawl hi Min Aung Hlaing nih aa zuat hna kan ti lai. Anmah hrimhrim nih an nawl i anmah ram veng ding ah BGF phun, P2C phun in khin atu ah an i zuam pengmi a si. Atu cu lang tein Naypyidaw ah an va kal, an tong, Kale ah an va kal, an tong. Cucu a si. Cucu a fiang lawlaw cangmi a si tiin khan ruat ko u. An meithal zong Kawl ralkap meithal si ko. Cucu a si i kha caah khan atu ah annih cu ralhrang nih cu kan ral a si i a fiang i cucu ahcun an i kom. Kannih nih KRA kan i chawn khawh lonak um lo unau kan si ko. Asinain Min Aung Hlaing kaa kom lo timi hi ṭha tein fiang sehlaw kan doh ti lai kan ti i atu cu kan i timhmi an strategy hi kan i khat ti lo tikah cucu Min Aung Hlaing hi aa bawm komi a simi ka cu a zeitik hmanh ah kan ti cang kha. Min Aung Hlaing aa kommi a cozah rianṭuan hmanh nih i phuak u kan ti aa phuak lomi zong siseh hriamtlai i anmah le a ṭangmi zong siseh khakha cu kan ni nih cun kan kut a rit zong ah kan kah hau ko an ni nih a kan kah. Tonzang kan ting lai kan ti lio zong siseh Tidim kan ti lai kan ti lio zong siseh cu hmun kan phan khawh lonak ah anmah nih a kan kah hmasa tawn. Ralhrang nih meithal a pek i anmah kha Satan in a ra hman hna mi kha si ko. Cucaah hi pawl kong hi a zeihmanh nih chim a hau ti lomi si. Kah ding khi si ko cang. Kan ti tawnmi kan dirhmun hi fek sehlaw kan utiche hi fek sehlaw dik seh kan ti lengmang mi hi khat tin kan ti hnu khu cu khat cung in khan kan nih hi kan kal a hau. Kan mipi zong cuti cun an kal a hau. Hi kong ah bia vai vuan i vuan lo i ti khi um ti hlah seh. Cucu kan dirhmun siseh. Hi kal in rian kan ṭuan, ral kan kah i bia pakhat a chuah tikah cuti maw an si hnga ti bantuk ringhelnak ti bantuk pawl thinlung kha ngei ti hlah usih. Cucu kan chim pengmi kha si. Aw hi lancawng hi an kalnak lampi a dik hi bak hi kan ral kan ram zalennak a chuahpi lai timi fek tein kan dir hnu khut cun pasal lungput kan thinlung khi a zeitik hmanh i thleng ti hlah seh. Cucu kan dirhmun si cang seh. Hramthawk in kan chim cang. Hi vialte hi kan ram Chinland kan ti. Cucu CNFCA nih cu tinin cun nihin ah aho aho hriamtlai bu zong siseh ralhrang pawl zong siseh kom lo tein kan mipi thazang he kan kal lai ti fek tein kan dir. Fek tein kan dir. Cheukhat nih cu mei aung hlaing hna a dang hriamtlai bu hna kha an i kom lai cucu tactic le mahabyuha hi kan thiam an ti lai. A si lo. Kan theih tukmi si. Hmailei ah kan tuanbia hi aa dawh lai lo timi hi ruat a haumi si. Kanmah te bakin midang kut i rulh tlai i ma pengtlang pakhat te ma myone pakhat te khamh i timh timi hi cu kanmah chungah kan Chin miphun Chin Amyota Siling Nyi timi a hrawktu cucu an si ko. Dothlenak kan tuahmi kan ruatmi a sakop ti zoh a hau. Kan chim pengmi cu kan Chin miphun hi miphun fate pawl he kop i sermi miphun si i cu pawl he kan hmun khat in ral kan doh ṭi lai kan ti caah nihin ah kan si khawh tawk in rian kan ṭuan i atu ah Chinland Council Chinram acozah kan ti i cu ahcun phuai 19 phuai 20 in ral kan doh. Hi chung i phuai ruk nih a dang lam in khin an vei. Hi vialte zong i kom khawhnak lam zong kan kawl. Sinain ZRO, ZRA timi pawl hi cu Kawl ralkap he aa kopmi an si cang ko. A fiang i phet khawh si lo. A si ahcun teh hi pawl hi kan hrial ko lai maw? Kan hrial lo nak, nak ding ah i kom hlah u, ral kan doh ṭi lai. Fek tein kan ti ciami si. Cucu India cozah pi nih a theih. Mizoram state cozah zong nih ṭha tein a theih. Mipi zong nih theih dihmi si. Cucaah annih hi dai tein an um lo ahcun kannih cu tuah ding timi cu kan dirhmun cu fek tein khan kannih cu kan kal hau ko lai. Hi chungah bia vaivuan zong tampi nan theih lai. Cucaah keimah ka dirhmun in cun hi paw bia hi ngai lo. Atu ah cu amah nih cutin a chim le ti zong kha ka thei lo. Ka lampi hi zeidah a si? Tiin fek tein ka kal. Cucaah kan mipi hna zong kha bantuk bia vaivuan kha kan ngai lengmang ahcun kan thinlung a vaivuan lai le kanmah tu hi ralhrang ka ah kan tla sual lai. Cucu kan i ralring ngaingai haumi si. Rian kan ṭuan tikah cu lungput he cun ṭuan ko usih. Hika lei an chim, khika lei an chim an ti. Kan thinlung a vaivuan. Facebook hna kan zoh. Cutin si hoi cang timi kha ma le ma lungrethei i pek hi si ko. A zeihmanh i ruat ding khi a haumi khi si lo. Cucaah ziaro ziare hi khika lei kan unau hna zeitindah phaisa cu an hmuh nan thei ko cu ta. Khika lei kanmah tunzan hna kan va ting hnu i ram ki kan vak tikah an ram chung i bingkhin cu bingkhin lawng khi si ko. Kum zeizat chung in dah khakha an ra tuah cang. Atu tiangah mipi sinah tax an lak. Mipi banking an cinter. Hlan lio chin cu Kawl ralhrang, ralhrang he an i pom. Cuticun cu he cun ral a dohmi an si. Tu thong le kum 24, kum 25 thawk ka ah number 4 kan dawhmi kha nan theih dih ko kha. Vawleicung pi nih theihmi khi si. Cucu si. Zeitluk dah a tam. Khakha. Kum thong hi kum 24 chung Mizoram lei nih kanmah ram lei in Kawlram lei in a lutmi number 4 vialte nak in hmanh a tam deuh. Cucu khika hmun in dah a chuak. Khika hmun in a chuak. Cu he cun mipi hrawk i mipi hrawk i cu chawva he ral a domi an si. Cucaah cu an tuahmi hmanh nih Kawl ralkap he an i fonh le fonh lo Va chia rih ko usih. Cu hmanh nih an palh tuk cang. Kan policy si lo cu. Ralhrang he an tuah ṭi. Ralhrang hi ka lei in Mizo lei kan um nawn hna India lei nih a kan ti pengmi Muji Sewa he nan ram lei ra lut ra lut tuk. Burma mi e zei e khuachak mi a kan ti lengmang mi chung lawng hi hi aa tel. Cucu ruat ko u law. Cucaah cun hi kong hi cu a chim ding khi a rel ding khi a um lo. Atu cu ralhrang nih meithal an pek lawlaw. A zei vialte khi an pek lawlaw. Cu tikah hihi cu ralhrang i aa kom caah cun kaa lo awk khi ṭha lo. Cucu si. Siah an nih kan ram ah ti cu kan ram ah a cu kan ram ah ra hlah an ti cu khika khin CDF Tunzang ama ni khan Ochoyi a tuahmi PDA hna vei hna an um dih ko ṭung. Ziah anmah cu an kau. Cu bantuk cu mah le mah i kah ṭhan. Kha bantuk kha cu anashin anmah bu nih zei vialte in si anashin phu nih a chuak ṭhan ding khi an si i kha bantuk kha cu hluai song lu maya bu ti kha kan mipi nih kha rak thei ko u law a taktak ti ahcun ral ral kan kah tikah kan dirhmun hi zeidah si cu ruangah kan kah hi ruangah kan kah zei ruangah ti khi um hlah seh kan dirhmun kha bungzan tu hi zeidah si common enemy timi hi zeidah si hmasa ah ralhrang ralhrang i a bawmtu a ṭanpitu Nui u to hlan i kan tuan lio i mipi nih an aumi kha cucaah pei CDM zei ruangah an rak tuah acozah rian zong Ming Aung Hlaing sin i rian ṭuan hlah u ti zong kan au tenda zong tuah hlah u kan au atu cu lang taktak in an i fon lawlaw i anmah Ming Aung Hlaing i kom i Kanmah nih khi ram cu kanmah ram si ti khi cu a zeitik hmanh nih kannih Chin timi miphun a ne a ṭha in cun dirhmun nih cun lekhan kho ding si lo. Cucu a tuah ding hi kan tuah ko lai. Atu zong kan tuah thluahmah ko. Kan mipi tu kha rak kan dirkamh u law atu bantukin kan au lengmang mi hi dothlennak pakhat ka ṭuan ve timi lungput he khan tlamtling tein khan rak tuah u law ti kha kan le kho tawk siseh ka lawm. Elo elo a caan zong cu a nai thluahmah ni ka lawm tuk hringhran. Chinlung media ka ṭhunak ah hi bantukin target nan tuk i kha tuzan cu cu zat cu ngah ding hrimhrim nan timi ah voi hnih voi thum atu hi a voi thum hrawng ka tongnak si le a tling dengnak hi tuzan hi aa tel le tuzing hi nizan zong ka mang ṭha ka tho zong ṭha tuzan cu zei tuzing cu kan mah le tuzing si i tiin atu ah ka thawh dih hnu ah zingka thlacam ah tuzan hi Pathian Chinlung media ka ṭhu lai. Hi ka in kan i timi tlamtling ter khawhnak na kut ah kan ap tiin thla ka cam. Cucu atu hi a tlamtling deng cang i hi hrawng ahcun a tlamtling kho hrimhrim ko lai timi zumnak ka ngei ko. Hi thawngpang hi kan nau le kan fale hna sizung a kal a um, kal umnak, kir umnak, i zohkhenhnak pawl i kan nau le kan fale hi thawngthanh colh hmanh in ka duh hna. Aw, kan mipi a kan dirkam ko. Nan duhmi a tlamtling ko lai. Tlamtling cang ka ti cang lai. Cucaah tuzing ni chuakmi hi Pathian nih thluachuak a kan pek hringhran ti hi chim le rel huang loin ka um kho lo. Hi karte zong hi a baumi te cu nan ra chap chih hrimhrim lai ti khi ruatnak ka ngei. Atu ah dothlennak kan tuahmi hi Pathian tel loin a zeihmanh kan ṭuan lo. Nan thlacamnak Pathian nih kan thlacamnak Pathian nih a kan ngaihpiak hrimhrim. Cucaah kan lam hi a tluang lai i teinak cu kan hmuh hrimhrim lai timi hi ka chim ngam. Cun pakhat a bik in kan nu le kan pa tu chim lo in ka nau kan fale hna tlangval hna nungak hna nan hawile thilrual ralram ah ral an do cuahmah. An re thei atu bantuk ram le miphun caah an pek dam lo in an um kutke tlamtling lo in an um. Nan hawile thilrual lawngte an si. Cucu a bik in mino hna kan ṭhu sawsawh ko lai maw? Na zoh khawh ko hna maw? Nihin tiang ahcun maw nan nu le nan pa hna phaisa hi nan thawhter peng? Mitthli he thla an camter peng, kan camter peng. Mino hna a bik i hi kong ah hi cun nan rian a si. Nan hawile thilrual pawl an si. Harnak a tong cuahmah mi. A cu lawng cu si lo in an dam lo bu te ah an nau le pakhat pahnih hna an pu an hmuh tikah an um kho ti lo. An zaw bu in thisen an hlut rih. Cucaah tuzan i tuzing i kan i timhtuahmi hi hawile nunnak khamh a si. Kannih cu thla kan cam i mithi a thawhter khawhmi kan si lo. Minung nunnak khamh khawhnak dingah Pathian i fimthiamnak rianṭuan khawhnak thazaang an pekmi ra thawh ve ko hika hi cun na rian bak a si hi tiin atu ah tlang kan aumi cu si. A foimi thil si. Hi rian hi a sunglawi tukmi minung nunnak khamh timi hi nunnak timi hi cawk khawh a si lomi atu ah a sunglawi tukmi rian. An thi hnu ah an nun khawhnak caah ti a zeitik hmanh nih a ngah ti lomi Harnak an tong maw, an thi hlan te ah maw, nunnak khamh ding ah tiin atu ah hihi kaa khat lei ah nurse na si lo, doctor na si lo, nain na ngeihchiah chawva he doctor ṭuan tuah. Na ngeihchiahnak chawva he nurse ṭuan tuah. Cu rian hi kan in khinhmi cu si. Cucaah hika in tuzan a kan ngaimi na thawh khawh lo hmanh ah na hoi le tal kha hitihin kan ngaihchia ka relrem rih lo. Cuti cu ra thawh ve ti tal hi na kan au piak kho lai lo maw? Thil hi aa thuh kho lo. Ral do ti hi i thuh khawh si lo. Mithmuh kuttongh si i cucaah cun cu a lang komi kan hmai ah a um komi cucu kan here ti komi cu kha mino hna a bikin kan hawile hna nan thirual hna nunnak khamh ti hi naa tim lo maw? I tim hrimhrim tuah ko. A lak in si lai lo. Vawlei thluachuah na hmuh hlei ah van thluachuah na hmuh chih lai. Kan au sawsawhmi si lo hi a bik in chim ahcun. Raldonak kong si rih lo. Raldo i a rami kan naule hna nunnak khamh ding caah tiin atu ah hin tlang kan aumi cu si le. Hi ka lei a ṭuanmi kan ṭuan thluahmah lai. Nanmah bochan in rian kan ṭuan lai. Ral kan do lai. A tak ram kan duhmi kan chuakpi khawhnak tiang kanmah tein kan i khuakhan kan i lairel. Khuakhan lairelnak kan ti lengmang mi. Mah tein aho miphun dang uknak um loin kanmah tein khuakhan lairelnak kan ti hi atu bak in နွေဦးတော်လှန်ရေးမင်းအောင်လှိုင်အာဏာအသိမ်းပြီးhnu ah kanmah te nih kan i khuakhan kan i lairel. Atu ah kan kal dothlennak kan tuah. Kan tlamtling ter lo ahcun ralhrang nih miphun dang nih a kan nehsawh lai ding hi ka celh lomi cu si. Anmah tein an i tuah le zeihmanh an si hlei lo khah timi hrimhrim kha na celh ko maw? Pasal nusal na si lo maw? Cu ti kan mipi kan miphun kan nau le kan fale he na zoh sawsawh lai na hawile he na zoh sawsawh lai. Um khawh si lo, ruat lo khawh si lo. Cucaah ṭangti ko usih. Atu rian khin rian kan ngei mi hi tlamtling ter i zuam ko usih ti kha a donghnak ah chim. Kan nu, kan pa le hna siseh, kan fa, kan nau le hna siseh, hi bantukin ram le miphun caah nan thawhmi hi kan chim tawn bantuk in atu ah Pathian rianṭuan dakaw si cu. Cheukhat nih hriamtlai rian hi Khrihfa rian si lo timi te hna kan um. Hriamtlai chung i thil a chuakmi chung in Pathian rianṭuan an ti lengmang mi hi tampi aa tel dakaw. Pathian rianṭuan si lo ahcun zumtu hna nih thla a kan campiak hnga lo. Thlacam bu in rian kan ṭuan. A zei vialte ah hin kan i hngatchan dih. Ralhrang nih amah a Pathian sinah thla a cam ve. Kanmah zong nih kan Pathian sinah thla kan cam ve. Kum li chung ral kan teimi, teinak kan hmumi hi a foi ti lo. A ki te lawng a tang cang. A tang cang caah hihi cu a ki te lawng in hnu hnulei kir ṭhan khawh si lo kan ti lengmang mi si. Kan nau kan fale nunnak a pek ciami a lak in siter kan duh hrimhrim lo kan ti cang kha. Kanmah chan ah hi kan i timhmi hi kan tlamtling ter lo ahcun a zeitik hmanh nih hi bantuk chance ṭha hi kan ngah ti lai hi ka zum lo. Cucaah atu chance ṭha timi hi kum 30 kum sarih chung kan nih nih cun kan ti CNF CNA nih cun a dang hriamtlai bu nih hi cun kum 70 a si cangmi zong an um. Kan hngakmi a khun i kan ti lai cu Kawl holh in cu hi hi atu lawng hi a chuak. Cu hmanh nih kum li kan duhmi a tlamtling rih lo. Kan kal rih lai. Ralhrang lei zong a si khawh chung a dir ve rih lai. Amah sin i a ṭanhmi ti bantuk a kal ve rih ko lai. Ral timi cu i tei cucu khi kan duh tikah cucu hriam in kan tlaih le kan tuahmi si le a har bikmi politic kan timi cu hriamtlai dothlennak hi a si. Cucu kanmah kan chan ah na chan ah a kan tlun hnawh. Kan vanṭhatnak cu 30 le kum sarih chung kan timi chungah khan kan ngah bal lo. Atu hi kan ngah. Cu chance cu fek tein tlai atu ah ral kan doh. Mipi dothlennak atu bak hi a si. Mipi nan i ready cang. Mipi i ready lo ahcun a luan ciami kum 30 ah khan an i ready lo, nan i ready lo. Atu hi nan i ready cang. Kha kan i ready ve cang hi. Tutan hi cu a ngah bak ti lo tiin kanmah lawng si loin Kawlram chung ummi mipi vialte Kawlram chung ka ti tikah nanmah zong hi ka ram mi nan si te nan i tel dih ram chung ram leng kan mipi vialte ready kan si kan ṭhuat cang lai ti in atu ah kan ti tikah Lai meithal he kan thok. Atu cu Lai meithal level kan si ti lo. Mi pingia vun um hoi kan thei bal lomi ralhrang nih Russia le Ukraine an hmanmi drone, setat, lethi ti bantuk a kan hman hnawh. Asinain cucu thonghnih le kum 20 le kum nga nih a kan hman hnawhmi cu si. Asinain thla chung ral kan donak a hmasa ka chim cang khah. Teinak kan hmuh thluahmah ko. Cucaah kan fimnak, kan thiamnak, kan zong vialte hi dothlennak ah hin kan tei hlan tiang a ra laimi kan tefa chan, atu kan chan ah ngah khawh ding, ṭhat khawh ding ah kan i zuam. Mino timi cu Kawl holh in cun anakah ce puih an ti le a si lo, anakah lawng si lo, atu bak hi si. Present and future atu bak hi kan caan si, nan caan si. Cucu atu ah kan ti lengmang mi si. Mino, mino kan thih sa hau, kan thih lum hau, kan thih a sen hau. Cu kan thisen cu miphun thisen, Chin miphun thisen a si. Cucaah thisen a lummi, thisen a sa komi aa ngol kho lo. A kik ko ahcun mi thi lawng hi a thi a kik. Minung nih a thi kik phung si lo. Thisen kan timi cu a sen taktak khi hau. A sa taktak khi hau. Cucu kan ti lengmang mi si. Kan thi a kik lo ding a biapi. Mi thi lawng hi a thi hi a kik a cawh kho ti lo. Pathian nih cawlcangh khawhnak thisen a kan pek. Kut le ke a kan pek. Ruat khawhnak thluak a kan pek. Cu vialte cu ram le miphun caah kan hman a hau. Kan pek hau, khua kan tuak hau, thla kan cam a hau, kan ṭan ti dih a hau. Kha vialte kha mah ning lawng mah cio lawng si loin kan zapi kha vialte lungrual han kan fonh lai cucu thazaang pi na chuak. Cu thazaang nih cun meithal a cawk. Cu thazaang nih cun zenkawn a cawk. Cu thazaang nih cun ral a do. Cucaah teinak cu kan hmuh. A ra lai, ni ong lai. Ama cu vawleicung pi ah vawleicung nih hihi cu mipi cozah a si ko timi aa zuam peng lai. A thleng hoi cang khah. Zeitluk in zui kau puai timi kha a thleng thluahmah, a thleng thluahmah. Tu zong kha Russia maw va kal le December ah tuah ka timh a si kho lo ahcun 26 ah a ti hoi cang kha. A thazaang dakaw aa thei cu mipi lungput dakaw aa thei cu a ṭhial thluahmah ṭhial thluahmah a ṭhial thluahmah paoh ah kan ni ni teinak kan hmuh teinak kan hmuh tinak si. Mipi rian nan ṭuan khawhnak si. Kha kha kan thinlung ah um ko seh. Kan sung bak lo hi awk. Kan sung bak lo hi awk. Nain nihin dothlennak kan tuahmi hi thisen pek i dothlennak tuah a si. A har tak. A har tak. A foimi thil si lo. Cu chan ah nang le kei kan tong. Ka khat le chan chia nan ti le asinain tefa caah kan ruat tikah chan ṭha kanmah kut kut ah tla. Tefa chungah hlan kan nu le kan pa le nih an ra tuah kho lo. Ti tuanbia hrimhrim kha ruat phu si. Cucaah kan chan ah tei khawh ding ah kan ti lengmang mi si. Rian kan ṭuan khawhnak ding ah a luan ciami kum 30 i ramdang nan phan cang. Kan phan cang. Ramlei miphun caah ṭuan ṭhan ding ah ram nuam ram ṭha nan phan. Kha i nan phan ah nan cawnnak ngan ngeichia chawva nih ram le miphun caah ṭuan ṭhan ding timi a ho cu dah kan si lai. Nangmah thiamthiam kha na si ko. Nan pekmi cungah tampi kaa lawm. A lak kan siter lai lo. Tuanbia ṭha na tial ti kha i ruat u. Cuticun kalṭi ko usih. timi hi a donghnak ah biacah kan duh hna.